الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمدا وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، يا إخوة الكرام، يا أمة تنطق بلا إله إلا الله محمد رسول الله. نريد أن نتكلم بموضوع يسمى الذنوب وأثرها على الفرد والمجتمع. Axini waya xasu kuɲini, waya bane su xilli ti toxondi i jamu. Waytini xa danŋa tare woda xasu susu danŋa, mawdu fillandi wutundenŋa, gilli mawdu ni kubeni, haqilantu xorongari sugandi, ni wara baranŋa. Way safana xa danŋa mawdu kamma, wo xirsonŋa i gari sugandi ni wara baranŋa nanti wonanduro xoto i kamma, morayo gaye ɲankandini i gede noxo. Iyo, kendi ma o gar mawdu be sugandi, ke ɲani junubu, iyo, ado a battu bure be a ga toxo sara banen kamma ado kofon kamma. Iyo, awwalan, fifana be o ga mulla wonjonkoyi kattey, kenniya ta'rifu zunub. Junubu ɲimme zat haqiqiya, manna xanu junubu. Yo, na toxo du kudo sefen nan kati linŋono o du me naxa. Kenna an ga sefen kebe yimma kamma fina jati ken tuyi manna xanu. Yo. O ga na tandanŋa azunub, ke sefe ta kunni nati, ke sefe gesenŋa, a da digange be a raga na noxu dorondi i du noxo. Yo, junubu a na soninkan xanne, o ga tini botundade, i na to xokke. Wo suyimu ku wo soninkan xanne, i a ke golle kundu waci. Ke xokke ngille ɲande. Yo, an na wara an ke digame be an ga ta xokke ngille ɲani, junubun toxo mbogu yere ya. Bi mana ke yani lesli golle wo golle su, an ga na deberi, Alla ga n batte tey ti yangan xata, walla Alla ga n batte tey ti bara, ti tora, i di ke ɲa xiri junubu. Yo, soninkon na tandanŋa, a ke golle kundu ke xokke njuppe ɲani. Yo, walla ke xokke ngille ɲani. Ala kulli hal, wonata xa danŋa junubu, a fay ke, soninkan xande pe, xonnu sogo mbara, xonnu sogo mbara, ke ɲa toxoni junubu. Xonnu soga xu mbara, i ni ke ɲa xilli junubu. Yo, o ga na tanda xonnu soga xu mbara, walla xonnu sogo mbara, wallo nati xonnu sogo, xonnu soga xun xare, ken manne, c'est min al ma'lum, a tuyinte ɲani wo su mene xane, nanti Iblis no danŋa xonne. Yo, Iblis go danŋa xonne, an ga gollu beni deberini, Iblis kengeri, i tongen ta xondi kudo kungollo anan deberi. Yo, a gi soxono ni yamba soro ɲaxon kane, an gu dunge ken danŋa bane, allo xonnu sogon xaren noxo. Soninkan xanne, a faya ke wati nati xonnu sogon xaru, walla xonnu sogo ncunku bera. Lenciraxun baranna manne, kene ta'atullah wa ta'atu rasulihi wa ulil amri minal muslimin. Yo, wonati lenciraxu ncanga boro, wala lenciraxu nxaro, kenniya sere be gari Alla ɲamari xannun dun kara, a da annabi digan xannunŋa a di dun kara, a di silamini ɲimmankon digan xannunŋa a di dun kara, wona kiya xilli lenciraxun bara. Yo, waca keni kudo na sofon pamundi meda. Yo, o gana ta xadanga, xono soga xumbara. Seytane a ke surumadun naxtiyani maxa, kudo inan kata hadamarenmen jaribini tey. Wala. A surumadu fana be a ga ngaba Qur'ana ga utiliser ne kenni alwaswasa, i ga tini wisuwaseye, walla o na ti jixi jaxaye, xo na sondome na fo deberi sondome nga mileni kattey. Yo, i ga na ti alwaswasa, Arabun xanne, hiya sawtul huli, yambangun kusubu kusubu xanne, i na ke ya xilli alwaswasa. Seytane xa, a na hadamarenmen jaribin tumanne, a na mugundini fowa. A na mugundini fowa, a kamanga jaribini kattey. Yo. Ay gilli konŋa misalu kininde ya sabu danga, walillahi almasalul a'la. Ken niya nanti hadamarenme seytane gana xanu, i na xaɲa katti duya. Misala, a li dimmu. A taxunte keya i kan noxo, a ni danŋe ɲa katta. Mana a kamana danxannu kuwa muku. Danxannu ku be nangi muku, i ni kuwa xilli alwaswasa. Ke ɲa na Alla ga dali, wa min sharri alwaswasi alkhannas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Yo. Donc, wisuwase a fayi yambanŋen xanne, soninka n xanne. Seytane gana xanu i na sere jarabi katti yaxare, akramakumullah, Alla gana wosu doro. Misal, a xodu dun xaɲu n cefa xanne, ken ŋa ɲana wajib, ken ŋa ɲana sababu, a ga yugo n xilli katti duya. Yo, alwaswasa, a ɲaŋal halani ɲogoni ya fayi ku. Bi mana ta xanniyan bakka. Ken xanne yonkinga mulla a na xosi jarabi da batte. Yo, sugen xanne ŋa ken noxo, danxannu ŋa ken noxo, gambarun xannu ŋa ken noxo, yo, yaxarun xoludun xaɲu, walla yaxare ndigan xanne, ke su ye, i ni ke su xilli alwaswasa. Seytane a surumadu fana be ga hadamarenmen xaɲana katti duya, ken ni alwaswasa. Yo, fifillandi xatana kenŋa, kenŋono, seytane surumadu a ga xilli annazgh. Ken ni koboncinde. Seytane a ɲangolle ɲani, a gana fo haramunte gana ɲi muminin kara, walla fo haramunte gana ɲi silamin kara, antene ko fo a gan koboncini gatini an kara ke fayi. Yo, keni nazgh. Xo Alla ga dal, min ba'di ma nazagha shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Yo, Yusufu, suratu Yusufu, aya noxo. Yo, seytane golla i gille ko na hadamarenmen kobonci katta fi buru ɲaŋe. Yo, walla na hadamarenmen ncufa. Yo, koboncinde ŋono, sufande ŋono. Yo, koboncinde ken ŋa gangaba, a misalen kitene, joton pilli ya naxa, walla menjanŋun pilli me naxa. Bane ken a limanan ka xon timmante ɲani, xa na bane ke wori, a ga koboncini, nanti yugo an kara ke fayo. Ke ɲa tiga Alla ga dali, min sharri alwaswasi alkhannas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Bi mana ay soro, ay hadamarenmu. Bi mana inda tan danga seytane, seytane mpete fo jati ganke gani. Iblis, keni jati ganke ɲi. Bi mana Iblis, ken ŋa jati ndun ka ɲani, o gatini jinnanin paba, hara gana ɲi tuwaro nga me soxini a kamma. Ala kulli hal, Iblis, ken no fo a jati gada. Amma a seytan ke duran jati fetike. Yo, ke kitene hadamarenme, bi mana sababu la ɲan hadamaren seytane yogo anda ga dome, ke ɲa ga an ken koboncini ga ɲoxini nallo fi buru ɲaŋa. Alla dali, alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Alla dali kallan ke gani nanti kati haqqilante an ken mo wori, i ke gar seytanin celleti kafirnin kamma, i gi nuxudun ŋorindini, ni ɲoxi katu fi buren golle ndeberindenŋa, ɲoxinde ya kembe ɲammoxo mburengani. Bi mana surumar fillandi seytane danga, kenni an nazxo. Surumar sikkandi, kenni alhamzu. O na tandanŋa, a toxon xa xadi, alhamzu, ken ni soborunde. Soborunde, xo sinŋa, since tano ŋo ken tu si maxa lommo, i ga seren coboren. Yo, soninkan xanne, an ga na ken deberi hadamarenme, wo na ti ɲoxolinde. Yo, na seren ɲoxoli katu golle deberinde, i ni ke ɲa xilli soborunde. Fo dabeni ŋa na wo na ti soborunde, an ga na deberi hadamarenme ŋa ke, wo na ti ɲoxolinde. Yo, ala kulli hal, ku sunu gilli min hamazati shayatin. Koma a ga ti, "Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Allah subhanahu wa ta'ala a da ti Qur'an ke noxon ŋa nanti hadamarenmen na n tange muri gilli seytaane soborundu, bi mana seytaane ga ɲoxolundu beni deberini. A ga hadamarenmen ŋa, a ga a ɲoxini katu gollen deberinde ke hamzu a kitene gajallumun pilli naxa. An ga na ɲa an ga gajaŋen noxon dime kebe, sondomme kebe ga tini an da ŋa nanti ken ti xaw ɲanan kende. Il faut an na ke a ɲaŋe, il faut an na ke toraɲe, i ni ke a xil hamzu, seytaane ɲoxolindu ɲani, walla na seytaane koboncendu ɲani. Yo. Donc, ala kulli hal, alhamzu, a xa ni surmadiya, gilli surmadu ku beni, o ga tini an da ŋa seytaane surmadu ɲani. Yo, ay gilli seytaane surmadu yogoni xa i na xere almas, memende. Yo, memenden xa na gilli seytaane surmadu ɲa, xo misal, yaxare na yugo foti dum meme. Ken ŋa ɲaana sababu yugo ke ga tangana katta fi bure ɲaŋe. Yo, ken dimma, wandi yugo na, wandi yaxare meme, i kitte, walla a faten daŋa noxu tana, walla laxadun cugunde, walla taŋadun cumbunde, a na ɲi a ɲaxi yaxare fe, kuni gilli sababu ni beni ga hadamarenmen pusene katta gollu bure ɲaŋe. Yo, khulasatul kalam, o na kon xadaŋa, ken ni seytaane ay hadamarenmen njarabini ti wisiwasandi fon xanne. Di mana xanne kebe, hadamarenmen ga na mugu, sondommen ga gere gere nan daga wallin nan maxa da. Kella ɲaana ti yaxaren digan xanne, a ra ɲaana ti danŋun xanne, a ra ɲaana ti xodudun xaɲun xanne, walla ma siwa zalik. Wala, an nazkh, kenne koboncinde. Koboncinde ay kitene sorondu men xane, danga ba ngab kitene joto men xane, wala men jangun pilli, bane ngi ba i funen koboncini katta bonu ɲaŋe. Wal alhamzu, kenne gilli ɲoxolinde, wona soborunde, a digan xan xore, mais soninken ŋa, saranga, hadamarenmen ŋa xe, a na ti ɲoxolinde. Bi mana sere kebe gajanŋun ŋa xatinŋa, a ga sondomme lagara na soboru, na fi ke talla ngarawundi a kitten noxo. Yo, almas, ken kitene gilli memen dunya, donc kuni gilli surmadu fo xoro beni, seytaane gi utiliser ne, kudo i na hadamarenmen ŋa, i na trompa. Yo, ken dimma o na ti xadaŋa, ay gilli junubun gollu buru, a ga fi buru beni taxana hadamarenmen ŋa, ken ni ya junubu ɲaŋe, a sababu buru, ken ni ya ay hadamarenmen noxundini duya. Bi mana junubu, gol buru ɲaŋana, a ɲimi sikki sigira, a ŋa ɲaxo duya. Xo misal, sere be do yaxare ga dama sangana, an do yaxare kebe ga sanga, ken yaxare kite ga na bagu bara, an ke ɲimi ɲaxo duya, nanta an ken digan xanne giyante. Yo, junubu ɲaŋen xadi, ay gilla a ɲaŋal hala buru, ay ne xati ŋa lando tanan naxa. Bi mana junubu ŋa ɲaana sababu a ga hadamarenmen ɲaana du koyinteya a ga nexe tanaŋa. Junubu ŋa ɲaana sababu xadi gilla sababu buru a ga hadamarenmen ɲaana kurana. Junubu bure yogo yeyi, ken ga na bange seren kamma i ga sede, nanti fulana ndama ke golle de berni, ken ga na taxu kofonŋa, a ra nta xa sefene, ken ga na taxu botu, a ra nta sefene, a ŋa ɲaana kurana. Junubun xara gilla fo bure, laxaran cange. Yo, bi mana junubu, hadamarenmen ga na sako Alla ya, a ya ŋa la laxaran cange ŋa, walla xan kombo, digan xafu konŋu. Ay gilli junubun po buru, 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 buru. Ken na ay hadamarenmen ɲaana toxo yimme, parce que an ŋa golle de berni kota yogo, ken ɲa ɲaana sababu i ga n karni. Xo misale, an ga yigo ga na giri, nan daga wandi yaxe jeni. Donc, an ken jeni be an ga ri deberi, ken ŋa ɲaana sababu an ga toxa ɲimme, an ga kalla. Yo, ken dimma, junubun gollu buru ay gilley fo bonondinde. I mana ay hadamarenmen ɲaana fo bonondindana. Ay hadamarenme ɲaana yimar wutana. Mais ala kulli hal, manne na hadamarenmun pusene ni sakondi katta junubun gollen deberinde, kenni hadamarenmu ɲaxara wutte katta dunadun xanuye. Hadamarenmen cu yimmen ŋa lenki, i ni me xosono katta dunadu mpinin kitande ɲa. An da hadamarenme ɲaxara ŋutte ŋore de, a ga yaxara ngilla xono, ga nettene na duna xeeri su i gar ko, mi ke a ga ɲa ke ɲimmanke, ke ŋa ɲa sababu, hadamarenmen gi yonkin ballunu, katta gol buru ɲaŋe, a ga dine ke, a ga a fiɲankandini, a ga wakkilene, i na golle ke debe. Yo, wacca keni taarifat ni beno goro katiya kenni nanti junubu ɲimme luxatan ani botundade. Wotanda keni luxa be o ga tini alhissiya xuren kammanpi. Wala soninkondo ko nanti ke golle xokke ngille yan. Bi mana an ga na golle deberi, golle be a musibon xore ngeni botunde nga ɲana kenga. Imma ta hadamarenmun noxu ɲa, imma ta Alla noxu ɲa, bi mana an da sere a xikari, hadamarenmun nan batta dan batte ya, i ga tini xanan karne i ni tambon tukan. Walla ayi an da junubu a deberi gilla Alla haqqenga, kenga ɲana sababu, Alla ga n batta tay ga tini ya, an ɲanga gada tay, woti ken danga botundade, junubu ɲim lasli kiyan. Yo. Amma i ga na ti junubu, a fami, a diga n xoro, a diga n xoro, bi mana a taxunten ni, taxadu sikki ya kamma. Kun taxadu sikki, i tonto xoro ngene kebe, ken ni al ma'siya, Allan kute, walla saran kute, o na tanda xatantaxu, walla Allan kute. Yo, soninko ɲimma xanne, na xer xatantaxu, o na ta Allan kute. Kebe gar Alla kuta, ke ɲani xatante. Kebe gar saranon kuta, ke ɲani xatante. Fo yogo i non, a tonto xore tano i non ga xelli al jurum, yangu buru ɲaŋe. Yangu buru ɲaŋe. Fo yogo i non na ken xere al ism, kenni gil wanda haqqu mbonondinde. Wona wanda haqqu mbonondinde be gani, kenni haqqe lampuntaxu, junubu su ga problème ɲa kare na hadamarenmen maxan kutu sere, in ke ya xilli al ism. Yo, o ndi simar me fam. I su toxo ɲani junubu, xa i taxuntunu taxadu sikkiya kamma. Yangu buru ɲaŋe, kenne tonto xoreya junubu ngollenda, a toxon xa xadi, Allan kute wallo nati xatantaxu, kenne sababu xoreya gilli tonto xoro be ni ga junubun danga, wona tan danga al ism, kebe ga hadamarenmen maxan kutu seren bonondini, a xana tonto xoreya junubun da. Kendi ma wona me fam. Al ism wal jurum wal ma'siya, kuwana a tonto xoro. Xa kusu gana kefi meyani, i na xiri junubu. Wayrin detayen ken xaya, junubu ɲima haqiqiya, Qur'ana gara toxoni beni joga kamma, ay telle toxoni segi, wona ri maxan kuto xadanga, wona ke maxta sigindi yere, inshallah, Allah ganna wasu nafa, Allah ganna famu ya jidi. Yo, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.